بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما وشو كونسل رئيس أحمد موسى أدي كونسل جميع الزتري ويرين إسورين أدي وداعن تبى مع الزترين إمها حاضرين أدي أول ما جميع درس أونلاين كبالله مجندوا ده راجع لغة مع الزتري أخونا أختم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي ميري أقول من فرتما نمي سيكوري جديي لا ما وشو كونسل لا يكوبا جميع السلفو سيكرون فهم ناماي ليك دشوم حقيقتوغا أقول منك سمالوكا خاصة نظركم مي سيكوري ردكا مدوغا أقول منك نقول دين مولي راجيه هوريا حسابكم بس درستك نصيحتك إرشاد ديرمكي أقول منك جميع السلف के मकसद तो तेरेगा अगर मैं मसे पर मुदाकन अगर मैं के उम्मीदें अबदुस मकसदें के आहार दो के तेरेगा दिव्य राज्य के हुरिया अतलों का हुरिया सरहद तक अगर मैं दतुरु करे तो बेलु ये अगर मैं हम कम में आहार कुछ विस्ना फिकुर पर आकर मैं अगर मैं वसीले तो हुरे मेंबर ये बागुन उम्मीद करें हम मी फहम नामा के दशुं मी रशुगा दीनी हेलुन तेरिक इतुर कुर मकुरे मसेकतुगा अलगोन मेंगे इतुर ही तेरिक लिबिगें दान कमुक लोबे दिसे तेरी अखुन नाख्तु जमीत सलफ की हकीकतुगा दिवी राज्य के तफात कंकोलतोगा हमें कनी दीनी नसीहत इरशाद दे जमिया को जमिया नु ए नमस एहिं कंकम में साव में जमिया के बा पूरे एक तेरेगा जमीत सलफ की राज्य के फ़कीर और निकमतिंग के इज्तिमाई हालत रंगलकुर मट्टकास और फलादा रहेगा मसे कुराबे यदि खास को रमज़ान में होगा आलगुन में कम में आहारे का रमज़ान में होगा वाकी इस्तिस्ना नेति दिव्य राज्य कम में सरहद दकुम व्यस आलगुन में ए फुर्सत उलवाल में एक हुशाला सते का आइला का आलगुन में ए फोर को दे इम महोगे काबो तक मिदियारस आलगुन में वरगिर आइला तक काबो तक इति फोर को दीनी एक कुरियारस आलगुन में एकम कुरिया दे कुरियारस आलगुन में एकम कुरी बैंक फारा बोरी अतोल तेरे रडन स्वर गिनांगे होदा फज आलगुन में ए फोर को दिन हम एमिया को अतोल तेरे गुण में एकम का वेजी है आलगुन में बैफारा हुन्ना ने ए रशे के बोट का हमें से सामान फोर को दिया अदिये गितुरुं माले के इम्मे बोर्ड दे हॉस्पिटल दे उलमाले हॉस्पिटल दा सरकार हॉस्पिटल उलमाले हॉस्पिटल दा आईजीएमएच के तिबे बलमी होना एमी हुंगे ही तेरी न कम में दुआ रोदवीलु आलुमें के फोर को दुआ लो के तस सदे के पेके आलुमें तेरे तैयार होगे हम दुआ लो के फार एची हॉस्पिटल दा एब बेहे अदि एनुमस एक बलिमी हूँ बेर एक हाजत होगा बलिमी हूँ बेरदान ची हालत होगा बस अगर मेंगे एरेग अगर मेंगे माली हालत पूरी गोत का बला बेर मीम फरम बस अगर मेंगे दही तेरे कम फोर गोत एमवी माँ जमीयत सलफ की हमें के दीनी नसीहत दे जमीयत सलफ की दिव्य राज्य के मदनी एक कंकम हरकत तेरे जमिया गौम फोर एक कारिसात होगा आलगुन में गेही तेरे कंबानी लिबिफा माले फ्रेंकेन नो हादिसा के सालगुन में गेही तेरे कंबानी फोर को दी आलगुन में के काबिल तंदी मिंबर है मदनी जमिया घर से तुम पूरा इज्तिमाई एक मसक्कत का एक दायरा तो हमें के दीनी दायरा है नो इज्तिमाई दायरा तो आलगुन में गे यही तेरे कंबानी यही तेरे कम फोर को दी फेरम तेरे को प्रोग्राम देंगा एक तेरे एक हरकत एक वाह आलगुन मदन वाला ना आलगुन में रिहलाई कम में हरकत सवाल में बदल रेगुला के नमुगा बाकी हरकत एमे फॉर्म आलगुन ये फॉर्मूला का आलगुन में गैग गड़ा का इतने सते का हरकत बारी हिंगा एक तेरे के डॉक्टर को अपना को दतुर करे
fanni rajyage tin fonna bus ekeki khassa doktorum adi me kuliwaruge dairaga rajyage mashhur nismihun algon men kuliwaruge tereng akhlaqiyat kudinna daskot dinu adi geturun ijtimai ekeki workshop ta fanni ekeki workshop ta diving kuran daskot dinu refrigerator workshop ta free me IACH maramat kuran daskot dinu current wire daskot dinu emme gos mujtamoga beenumwa zuwanu barweri kurma gule ete baawaru harakattake algon men e dostaw terega ete baawaru mihun goyagen gas algon men be hingad miyasa komme haraka singa harakat media harakat media weti dia harugas midenne em formuloga algon bar baawaru harakat bar baawaru fasa harat kokin algon mani hinga ema jamiya ki hagiratuga huriha daira gas algon men divehi rayituna guli lamei pawe jamiya deme salbaki gaganaka fansahaka ilmori mase kora jamiya rajyega kewagen tibe befulun terem fansahaka befulun awmunna ko maseke korba algon men jamiyage memberunge terega harakat memberun terega fansahaka ilmori tibba befulunge baawaru awmunna dibe dengenna sebe konna kis wazifaat kulwa befulun wima sida daturtaka kussefa tibba be fulunnu school toga university toga masaketta me uluban me mege tere elibe hafta bandu elibe bagutoga datur fatur ato tere korba be fulunga masaketta me dar wadanno awon me hissa kolli astu hagiyatuga wargine fara jamiyat salafe dennewima bay be fulun ebba be fulun eha bodaka jamiya ki konki kura bayta mengi wade nukanno adi ane be ti monnani jamiy salaf ke nang genne ko mes ehem maane ga jamiy salaf putur kof jamiy salaf ke ilmori jamiy salaf ga himeneni sheikh abdullah ya algonda sheikh fikriya dr lizairwa sheikh abdussalam wa sheikh mujtaba hamid wa mi algon danna moonu tane rajyega fenne me mashhur be fulu enno madina ga algon na ko mehar me phd ni ma be fulu sheikh imran muhammada bebe fulge jami salge ilmori ke majli hoge izzat sheikh sinanwa e giturun duatum majli hege salisat be fulun tibbawa mi algon men mi ge macce jami salaf mi hingali mitaku nonnane e kumbe fulge sebe gabur kore mi be fulun nabi itibar kore ehme jek mane ke jami salaf ko ebbes nimmumen ebbes kamen nimmagen beeraka nonikunnaane algon men attashun algon men ge lafa irshad do noni ebbes kamen wani kon emima mi wagutu agun beenun kolli hagituga mi maulumat ma hissa kollum wegen mi fursatu beerum mi fi agun aammuko jami sallu wahake mennu dakka ennama sitengeri hom mi fursatu ki ragun fursatu ki jamiya ge tasawwura beegutu wahaka dakka agun mirege darus ke mawdu ki thumma istaqim dentiba tedmoga sabitu wash ಈ ಮೌದೂಗ ಬೈ ಭಾಗತ ದನ್ನವಾಲ ಫಾವಣ ಸುವಾಲು ಕುರ್ಮ ಫುರ್ಸತ್ ದೇರೆನ್ ತಿವೆ ಫುಲನ್ನ ತಿವೆ ಫುಲ್ ಬೇನ್ ಫುಲಿ ಅಂಗ ಬಹು ಸುವಾಲು ಕರವೆ ಅವನ ಮಿತ್ ಪುರಂ ಸುವಾಲು ಲಿಯುಮು ಹುಶಾಳ ಗೊತ್ತೆ ಹಮಜಿ ಫೊಜ್ಜ ಮೇವೆ ಬೇ ಫುಲ್ನ ಫಾರೆಗ ಸೀದಾ ಕೊ ಸುವಾಲು ಪುರ ಉದಗು ವಿದ ಮಿ ಮೌದು ಅವನ ಮೆಂಡ ಕೀವೆಗಂತೋ ಮುಹಿಮ್ಮುನ್ ಅವನ ಮಿತಿವಿ इस्लाम बगे ईमान बेच ehna mes iman be islam mo fawga wes algon men komme namadik ge komme rakwatek ge algon men eba kiyawm suratul fatiha nekyo ame ge namaz denno e hadis ke munne la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab suratul fatiha ge eng ayatek algon men kiya eng ayatek ei اهدنا الصراط المستقيم سيدا وگموا مغ علمن مغ دکوانده سيدا وگموا هوگا اگون من تيبگه اسلام کمگا ایمان والورین کمگا اگون من تيبگه algon mi dannawani سيدا وگموا مغ علمن مغ دکوانده එහෙම එක් මානෙ කි අබදස් තෙදුමග එදුම් අබදස් තෙදුමෝග නහට්ටවාතෝ algon men dennewon ei wara muhimmukam farduna komme namade komme rakwategga algon men satara fahar mi kalime beta quran
adi sunna namatoga qura ko wajjo ko marabo dekas algumen eba mi du'a ebadanno ihdinas siratal mustaqim sida wegin wa maga almenna magu dakkawande kid qur'an gehen ayate Allah subhanahu wa ta'ala fa ya ayyuhalladhina aminu e imam jamista kunne tibamihu imam was e imam jamista kunne tibamihu imam was asabekalum ebbekaluk anebbekaluk ebe dawat debba imam kan ituru kurma imam bumak hindukole ebbe kanebbe ka ak wagud heda kurma ebe dawat debba imam tibegen anekkawas imam buma embima algon men tedumogo libfa tibeme e tedumogo Allah subhanahu wa ta'ala dekkevi ma e hisabakun adi nufude Ramadan moge handu sabitu ma ekko algomage miskit fure hamagamas malega ammuko miskitaka namada gosule mi ammuko eda retu miskitak goske iskidu jaage nolibe miskiyo na fure adi edos timawani sarkar banduwa miskita fure bangi komuge maakurege miskita fure effoga beeruga safadaga magumatiga namaz kore jehige anna do beeruga safadaga noje miskita eteren jagani den hama aadaga mutaka anakas miskita aam mastaka fure tankola gine ehnamas badalu egenda gos furta madiya nimunima fahudihen elunima anikkawas tankola mihun ginawe ben gos ramadan mas diyama miskit anikkawas hama huri goda huriga yaad kuron huriga huri goda anikkawas yaad kuron ammoko miskit wa desaf tibenya desaf tinsaf tibenya tinsaf bay miskito ga haroda nimenden tankola mihun gina enname samaroda mas diyumayko roda mas amuge kuriya ame miskit huri goda badal anika sanna roduma sama miskit mi hon ginawa mi kibegen bagot rangol komme namadaka komme faraku jamaata huriya men hukuraddahem farega nodida enwas bayme ramadan mas ama namad kufa ramadan mas sama taqwa fa ramadan mas sama din merifa ramadan mas diya me sam fishige mi hon hibbar bele e maawna abudus tanna eidu namad Eidu namadan emmeha mistakun eba hadiruwe miskita noniyam musalla namaz kura tana Eidu namadage rasmiyataki Ramadan mahuge kuring ammuko miskita namadan as olo mehunna miskin hawalu kurumuge rasmiyat edu henulu emehun as rasmiyatuga miski rasmi ko kuriga aswam hen hawalu ko mendur namaz dar rasmiyak nolen miski falo eito algon men heogotuga sabitu etibe mihun ulenje got oba dizzete re miskitu waga o medennavi e mujtama gon deemberikama taqwawarikama e mujtama ga ahulwarin haggoge mawga sabitu ani kiha warakatto dakkade kattaye dakkade mizanek miskitat erate ga ahulwari miskittaka barabaran ara fardu namaz jamaat rakkater oleko vejjiya erasuge baavar massatake hunnani war rangoluf egmane ke erasaki heokon we rashike miskituge jamaat falwejje egmane ke deemberikan erasuga waramboda dabbe miskiteki adrusha mustamawtoge deemberikan dakka detan e maagom menna ebe fene midennevi farwa kudakon midennevi mihun dino kankan dukolla hisabu waki musume fi dinaki musumi kamenno musumi kon anna duni miskit radrahan arahen no miskit tak mehun aranche irwahu baydus takola ginawana dagana duni dos baydus takola ginawana ennu algon miskit tak aranche algon ngashiga he huriya algon men namaz wajib wa hisabu ga tibe ko wajja ramadan mas nunas algon men jehne namaz rakkatel e midan aw min nukta faham kolli mitanu aharman be dehe kodde algon dehe kodde eba algon be jeheka haggoge maguga sabitu tibe haggo engiba
حقوق موغا ثابت تبكيت قرآن الله سبحانه وتعالى وحي قرآن فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير فاستقم كما أمرت كذلك فانا أمر كربه غوتوك متيغا كذلك فانا سيدا وداغن منواش ومن تاب معك أدي كذلك فانا إيمان بإسلام بالتوبة ميهم بس ولا تطغوا أدي فرات أري مي حقوق مغم إكيك فرات تبا ديلا نولاش إنه بما تعملون بصير مكشور كلام تبا من قرآن كنت مرب الله وديهم بي بما عمر بفان من آية تفسير دار فواني الاستقامة سيدا مجمبا سيدا ومجمانه كي أن تستقيم على الأمر والنهي أمر فلوك متشاي نهي كمتش ميها ثابتو من एक माने कि अमर कुरे वेम्मे अकंतते कुरमा एकोगा मना कुरे वेम्मे अकंतते को दुर्वेगे मिया सीधा मौका साबित हुरमे वला तरूगु रौगान الثعلب حرف दुआह नुदूम हरफ एक कच्चे दुआच कि दिमदिमा ले दुआच එහෙන නෝන දන්ජේ हग्गोग मौगा साफ को सीधा गोतु का होरेगे कुरियदास الإمام القرطبي رحمه الله من آيات التفسير بدار فواني الاستقامة حق بتوغا سيدا ومعنى كي الاستمرار في جهة واحدة الدمانك إن أمازك ميها نترك من ديومه من غير أخذ في جهة اليمين والشمال كناف فرات أري الجوم النتي فاستقم على امتثال أمر الله تبا الله سبحانه وتعالى أمر فلك يمن ترمغا بولمغا إيغوتغا تبا إن أمازغا دميهرم ولا تطغوا حد فانا نداشي حقك بغون اتباع نواشي بسر مرادكي تمن إله أمر فلا نوكي من تري نواشي تمن إله أمر فلا فانا على نداشي أي إكلام دين أمر قرآ في كنكم إتورا كنكم دين تري بدا نوات الدين ومناقرا فريقانكم إبا إينا دوكل سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله تعالى عنه بدالوي قال قلت يا رسول الله دن بدالوي تمن دنين الله رسوله قل لي في الإسلام قولا تمن كذلك فانا إسلام دينك بهك كلمة وغنوا دباشة لا أسأل عنه أحدا بعدك एक कलिमे का फोग ए बाह का फोग दिन कलेग वाला फोग ए मीहे गात वा तिमन्ना एच्चें अहन नुजे वरुगे एच्चे तिमन कले वाला दसको दे मागिना वाह के दक्क नुजे कुरु बाहे विदालवासे एच्चे के तिमन्ना हिफाट टाइम वरु قال حديث قرباني قل कलेग वाला विदालवासे आमन्तु बिल्लाहि अवरंग अल्लाह ईमान वेगेन्ने मेहुरी ثم استقم दें ईमान का मती का साबित होना दें इतना के अच्छे बुला कर ईमान में ثم استقم देवो तो का साबित हुआ ईमान बज्जा में बुने ईमान का तिबाग मच्चे लाजिम कुरा एम्मे हकन तक्केगा अदि ईमान का तिबाग मना कुरा एम्मे हकन तक्को दुर्वेगे साबित कमाई को हुन्ना से एरु मुझे ने मागिन वाह के निहे कर दक्का कसे ईमान में एगो तो का साबित हो रे एम ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देवी इरशाद इब्न मसूद फरापुल वारिद में से विदालोई قال خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरसे एकदे फान इंगुलफु रोंगे बिम्मतिक فقال هذا سبيل الله حديث करे मी अल्लाह सुब्हानहु व तआला के मगे सीधा कुम ثم خط خطوطا عن يمينه وعن شماله दिन एक सीधा रोंग कना फरातुना सीधा रोंग वाफरातो कहन रोगते कहे पानो कुरसे मीके की दिमदिमान कुरसा हदीस कर में قال هذه سبل على كل سبيل منها شيطان منكم मगकी ए मगेगा ए मग का दावत दे शैतान को वा मगे दिन एक फान किया विदालो ये وأن هذا صراطي مستقيما يعني وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله مي سيدا وكمبا تيمن إلهه سيدا وكمبا تدمغي فاتبعوه إمغت تبامون تباواشه ولا تتبعوا السبل إمغ فيوا إهني مغتك تبامون تبانواشه فتفرق بكم عن سبيله إيرون تبامون الله مغم فردغن هغادان එමෙ සීදා ඔන්නානේ එමෙ මගේ ඒ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ දී දීන සීදාවා මගු ඒ එකලංග රස්සා වඩිගෙම මගත් නොබෙ ඉස්සෙතරි අහුන් නොබෙ ඉස්සෙතරි ඔක්තුන් මිහා ඉස්ලාම් දීන ඔලෙ මස්සක කුරාර වරම් මුහිම් කමෙන් ඒනා එක් කෂවරු තිමන්න මේ ඔලනි රංගල් ගොතුවක් තිමන්න මිහු සීදා මගුවක් ඒ ඉස්ලාම් දීන නිස්බවා ඉස්ලාමුගේ නමුගා තිබෙවස් බාවර මියුන් එබෝලේ එකියකි වත්තරතක එකියකි ජමාඅතක එකියකි ෆිරකාතක මියුන් එබෝලේ රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කර ඉෆ්තරaqatil යහූදු අලා 71 ෆිරqa යහූදින් බාබාවිය හද්දිය ඉබ්බය وافترقت النصارى على 72 فرقة يهودي نصارى باباوية هديها دبي وستفترق أمتي على 73 فرقة من كان يفعل من أمة بابا وانا هديها تم فرقة هديها تم جماعة كلها في النار إهريها جماعة تكفس داني إهريها جماعة تكفس نركة بنانه إلا واحدة أي إم جماعة فيها إغتكي أي هو ما أنا عليه اليوم وأصحابي أي تمن كذا فار تمن كذا فار أصحاب يكونوا متبّي غتوبا تي ميهم فيها ما بتكون إمكم كهاني ميهم نركة بنا إهم أرجمنا ورد نقول إيجن بجيه كوباكن حب مكو كوباكن حب جوي كوباكن سيدا غتك الله رحمة الجميع راجع كي دنيا جهم هريها قوم تك تفات قوم මිකාල ගෞමෙන් එක්කමෙන් ආගමන්න කැගි පෙන්නේ මානේ කි සුන්නත් ජමාඅතුගේ අකීදාය නිස්බවා සුන්නත් ජමාඅත් දිවරාජ්‍යගේ කානූනි නිසාමුගේ ලියවිපාවා සත්තන් සත්ත මුස්ලිම් මුජ්තමා එකතුගා ඔතුම දුස්තූර් ලාසිම් කුරා ගෞමෙක් දුනියේගා ආගමන්න කැගි පෙන්නේ මිනෝනි එක් තිබේකොළු ඉප්ලොන් අරා වඩාගම් ෆාල් සෞදි අරබියාකි ඉස්කාල බොමනු සෞදි ගාසුලේ ෂේයින් උලේ දිවි රාජ්‍යකනේ ඒබස් බාවර ෆිරුගාතගේ බොල් ෂේයින්ගේ තිරේගා ඉස්මායිලින්නා ඉස්නා අෂරින්නා ඛවාරිජුම් තිරේගා හරූරින්නා සරූරින්නා මුඅතස් ඒගිත ඉතුරු මුඅතස් එහෙනේ ෆිරුගාත් තිරේ මුඅතසිරින්නා ජහ්මීන්නා මාතුරිදීන්නා එමෙන්ගොස් බාවර බාර් ෆිරකාතේ බයි එක අරගමන් දුන අරගමන් කි සුන්නත් ජමාඅත් ගහලුවරි දේ රාජ්‍යක ආම්මකම් හුවා කරේ හොරිහා මගාම් තෙගස් මුස්ලිම් එක්ක මගාව සුන්නත් ජමාඅත් ක මේ එක්ක මගාව එක් මානේ කි රාජ්‍යක විභාවත ගෙවස් මකාමක ගෛර මුස්ලිමක දී ගෛර මුස්ලිමක රාජ්‍යක රයිතුකම ඉස්නෝ දිබෙන් adi e rayituka libuna sedege iturum seniya kuanga baje sunna jamaat ko mi shei mazhab ko mi ka ismailiya ka isna ashariya ka mu'tazila ka jawmiya ka yenge bismiya ka rajya ke bis maqamen adai nukurwe ne ka hamaye kani sunna jamaat ko mi hekka mo kya matira niumat eniume engene ehen gawmata ka ziyarat kolli menge algon me olonin pakistan فسهارن ادو ميري algonmen sunnat jamaatuge miskit emiskita sateke fudu duruga horeshi yengi miskit kiha norakkawana to algonmen kiha bodaka balenje ne to algonmege darinna kom miskitekatto ena arani kom fikuretto ena aduhani hama ya jigin en deenege falliyege buri එම දිවි රාජ්‍යයේ අල්ලාහ් රහමතු මේ සීදා මවක වරබ්බුඩ නියමත ලිෆා කවමී දෙන්නේ විහුරියා ෆිරකාතක අච්චි වරබ්බුඩ රක්කාතරිකම ලිෆා කවම දිවි රාජ්‍ය එන්නස් මග්ෆරදෙන් බේලු මියා මග්ෆරදෙන් කොම්මෙතා ගුට්ටස් එන්නස් ඒ මුජ්තමයේ ගහසියක වරබ්බුඩ රක්කාතරිකම ලිෆා මුජ්තමයේ දිවි රාජ්‍ය අවගොන්මෙන් ගාතුක බයික් අවගොන්මෙන් බය රහමත් තරින් රට්ටින් දිවි රාජ්‍යක ස්කූල් තවක බයික් කාර කන්තත හිඟු මොළු ජීගෙන්
sukuluga deve ta'limuga emen beenuba tarbiyata kanko nuhunnadi bayen avettere ehen gawmutta emehuge darim badal kurang algumenna waha dekkima algumen dennevin divi rajye tie huriha tanakam ragolwa tiebuna huriha gostaka ekos den awgon udannawa ebbestane nuhunnane ke rajye ragol tane kujjo kiya de gehenno hennes jumla gotega balafiyam divi rajye ආමුක මෙහුරිය අතරක බරම්බා රංගවල අලුමගේ මාහව දිවෙහි රාජ්‍යයේ තෙරේගා උලේකෝ වෙච්චම් එමිහ දිවෙහි මුෂ්තමෝග හිවෙට්ටිව හොන්නන්ජේ බයික්කාලා ඉන්තකෙන් එබ හොරේ දිවෙහි රාජ්‍යයේ ස්කූල් එක ටීචර් ඔග ඉස්ලාම් දින අද කොළ වාහ දක්කාපියම් සරකාරු එමිහ බේරු කරු පුරේ රයිතුනික මේ බේරු කරා එක එංගේනේ ටීචර් මිහ හැවස් විද අනු දෙකේ කොම වා එකොන්තා කො මෙහෙන් කොම කො හොදා මෙන් කොම කො නුෆන්නානේ එහෙම ඒ රක්කාතරිකන් අල්ගොන්නෙන්ගේ දරියක් එබ ඔවේ මුෂ්තමෝතරයක බේනු කොම්මක බේනු කොම්වාක නොදෙක්කේ බේනු කොම්ම ඒ දේ රාජ්‍යයේ මිනිවංකම් ඒග මින්කුරයිෆා ඔය ඔතුමුගා ස්ථිර රාජ්‍ය ගාවනසාසිව සාප්පෝ ගුණේ ආමුක මිනිවංකමක බාබගස්ය ගුණේ ඛියාලෆාවක මිනිවංකම බාබගස්ය ගුණේ ඉස්ලාම් දිනු අස්තකා ඛිලාෆුවා ගොත එමිහ දුලම් එමිහ ෆෙන්නේ එමිහ දුලා ගලොම් බයන් කුරේ adi aam miniwankamge babuga sobone mi babuga bayan kufa miniwankame hani kurweni hama ekani miniwankame hani kurweni islam dinuge aslen himayat kurumuge beenumuga e aslen himayat kuran hani kuran je nimwarakash enu gota gani nukurwene e aam miniwankan dive sobone e miniwankan hani kurweni hama ekani kawaki islam dinuge aslen himayat kurumatta enu gota gani nukurwene mi kankamaki ehen kaumutoga hurikan kamenno එහෙම දිවි රාජ්‍යයේ වර රංගවල මිහාරුගේ මෙහෙර කවුතක බලා මුෂ්තමතක බලා රංගවල හේවතනේ ලොබ දිස්සෙතේ අපෝ ඔක්තෝ අලගොන් මෙන් එම්මෙන් ගුලියෙන් එම්මෙ එකුග මෙ මුෂ්තමවත හේවකුරක් හේවගතුක සාබිතව මසේ කොෆියම් ඒ වරන් හේව මුෂ්තමවතක එක්ගතුක දිවෙ හිම්බා අලගොන් හදාගේ බොරි බල්ලවා අලගොන් රඩසුග තරාවිහ් නමාද මුදිම්බේ එකනි miskid masakatu miha ekko eri zaman algon men nolun dushi algon men neke de ha muskole no dotto egota me hitan gara ekko algon men warak gire kantam fenifa mehiri karantu ne zaman internet ne zaman gus bar barbod badlen ga marhada ga algon metibi allah subhanahu wa ta'ala miskit imamiya ekko miskit masakatu miha demiun tarawih namaz ga tibi zaman algo medushi ahartage eka medu bana divrajje garayetun hewkama lobe kurawa medu council ge semme muhimme zimma ekam ga bana tarawih kurum kanka hamaye senjiye miskit ebe pure tarawih namaz miskit ge wara zuwanu huriya umur furage me damuna maada zuwanu ge bara eta bawar zuwanu ei hew wahaka dekkima hew nasehen adu ahage hewkamuge magutan awumana me rajyen fenne fenumme ema mi kan hewgotuga awuma kuriyara mase kurvijjam e gasor dive mujtamo fenna divenake war bassa bay aslo agir war rangolo hew sifeteke koribe adi awuman terega nubami tibbas kom mujtamo gas nubami tibere hennes ammu awumanaki warang heo war rangol bay gotuga sihukone idraji taare ko meda ahme dive rajye gotuga koda gawme gotuga amilla mustaqil qawme gotuga islami wanta qawme gotuga dive rajye meda ahme mi gotuga mi otives allah rahmatun divehin gawri khas sifatake isam misara hadgori bodid gawmata we chartaka badala asawan bodid gawmata kudi fali pawan ekam dive rajye mege tinghasi ahare kurin ek gota divehin ge gotuga dive rajye istiqlal wege aswati divehin ivatta war usul toga divehin wani qurban diva jihad kofa divehin algomen dive rajye gotuga islami qawme gotuga ivatta botmaki divehin goy waraheyo kamen allah subhanahu wa taala be qawm devwa warpure niyumate ibn mas'ud faraq riwayat ke aswe بداوي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كريم وريت مثال على من سيغودي غارلغا مي سيدا موغا او دكا قال ضرب الله مثلا صراطا مستقيما
man Allah misalu jisseviye sida vegenwa magegge misal wa an janabatay as-sirat siwaran fiha abwab mufattahatun misida mawge defaratuga eba hore dortake yar mihira awun balmanga me hol mi sida mawkama mi holuga mihiri gate takella defaratu bir gate take mita bir gate takella dortakella todi sida maw ekola awum kuriyedda wa alal abwab suturun murkhatun e dortoge bole fardata gelle bandu kore hurasta gelle wa inda ra's as-sirat da'in yaqulu istaqimu ala as-sirat wa la ta'wajju mi magude feshe hisabuga eba hore gowala farat e gowala farat me bole magum me sida magun dashe ariyari maccan nujech washage mehra dimadimala bokoppa tantan huluwa eta hori kochittu bala ehe nuwadas magu waras saab ko fennare meti mi oggota sida ko dashe e magun eba irshad de magun wanner ke irshad de mihen dashe wa fawqa dhalika da'in mawge koru welka matin eba gowala magun daturpura miha daturpura mungos kullama hamma abdun an yaftaha shay'an min tilka al-abwab mida maguga da mismi ungos min doren huluwagen e tanaka wannan ulen fatabiya mawge kurin matin eba gowana faratum gowane wayhak ibaya halakutte la taftahu e dornu hulwat kirete huluwe bawani era wanna kanu huluwani amuku kipronda huluwani mi mita kochitta huri bal mi faatuga kunkala kantattagetto hingani bal amuku zuwanu mohonnaka mengei komme aaycho test kollumuge siyas kirete wani bal nobakanka amuku ferene isa nobakam koru gastapulu test kolle nune bayme kurani ema tibanne mes kinette wani balana isa alfariga ena mamfrede hadis ka bayan kuramati wailaka la taftahu kallati bayan halakutte hulu wacce hulwafiyam kire wani fa innaka in taftahu talijhu tiba edor hulwafiyam ege tere tiba gebigen dar wailaka la taftahu tibayen halakutte nuhulwas e nuhulwase hulwafiyam ege tere tiba wadegen dar algon me mehar phone ifamner hulwanje baawrachche pene hulwan miha ge sikodi hitangara baawrachche pene adi me ugacche phone on bes sonwa mehar benkum bro link nufida ase enno rufiya ko gellidar e algon me te rufiya gellidane te evs me phone evs එක nufida betibane rufiya gellidane eko miha faafari vedane ti miha magufra vedane ti miha nufida ge echen hore uriyache ka fitan uriyache hurwale min coach awmun megeni evs miha ena ge iman ka huri daraja test nukurat evs miha ko iman ka huri daraja test kuran viyalu da echen hurwaviyam ege natija ka bani ege tereng ena gemigen ei Allah berodi gannawa insanum baki hisabaka diya mena fahata ganna ena ka control nukurwe ei wanaka benoy ehem riba Allah subhanahu wa ta'ala ekalaga intaka haddutaka behegotum bayan kura fani tilka hududullah mi Allah wa intake bayan kura fa en ayati angoni fala ta'taduha ifahana aluda anagata qawmun fala taqrabuha ya karinwa kari wajjiya akisabaka kari wajjiya degena salamatan emma duruga ole mang Allah faafata amko
පාපතක දුරවාස මිසලක බංගුරා අල්ලාහ් හරාම් කරේ බංගුරා හරාම් කරබව බංගුරා බේගොතුන් දිහ මුආමලාතෙන් හරාම් කරේ වික්කෝ හරාම් කරේ ගතුන් හරාම් කරේ ඒ උෆෙද්දුන් හරාම් කරේ ඒක අගුකෙන් හරාම් කරේ ඒ මීහෙක උෆුලුන් හරාම් කරේ කීර හරාම් කරේ හදිස් කරා ෆොනේ ලඅන අල්ලාහ් ශාරිබල් ඛම්රි අල්ලාහ් ලඅන නබි රාබෝ මීහ රාබෝ මීහ ලඅන නබි රාබෝන් දෙ මීහ ලඅන නබි රා උෆුලා මීහ ලඅන නබි එවික්කා මීහ ලඅන නබි ඒක අගුකා මීහ ලඅන නබි එමිහෙ කට්ටක රා උෆුලේ මීහ ලඅන නබි මේ වස්රලුගේ දිහ මුආමලාතෙක් ගල් මල්ඌනුන් කමුග එකලේ ෆාන් හදිස් කර දික බෑදෝ බංගුරා බහත්තා බහුන්න සුෆරායි කාරේ ඉෂිනු මෙ සරාම් කර ඒකි වෙගල් එයා දුර්වාසය අල්ලාහ් අංගවල අලගොමන්න වාගතටි අලගොමන්න පුරා වංකිය කි දැන් නුබුන්නා රගලවාණන් නුගේ මස්සන බුයිමෙන් නුගේ හරාම් වල එළුන් එකම එනා යති මිහර් මෑන් අල්ලාහ් හරාම් කරමි ඉන් සහනාලා පෙක්කන මගුන් ගොස් ඒ දොරගේ ෆර්දා කස්ව කොප්ප එතනන් ඒනයි වනේ බෝකොප්පාව ඒනතකම නිකොන්නද ඒ ඉන්ෆානාලා දියාමදෙන් එන කොෆාන කොම්මකස් අල්ලාහ් මෑන්ගවනි වයිලක ලා තෆ්තහු තිබාය හලාපොට තිබාය නුහුල වච්චේ ඉන්නක ඉන් තෆ්තහු තලිජු තිබාය හුලුවාගේ තිබාය එතන වන්නානේ දැන් අලගොම බඩ ඔහු ආහාරෙන් හුලුවේ සහනේ නොවන්නාන මේ ඔහු අල්ලාහ් අංගෝනේ කය වන්නානේ අල්ලාහ් අංගෝනේ තිබා හුලුවාගේ වන්නානේ අලගොම බුනගෙන නෝ ආවනේ නොවන්නාන මේක නෝ වන්නානේ අල්ලාහ් අංගෝනේ වන්නානේ මියාගේ ඊමාන්කම තක්වාවරිකම් වරීසාව ටෙස්ට් කරාට කොම්මෙ නුබා ෆාහිෂ් කන්තත්තක මුන්කරාත් උත්තර තිබා දාන කමෙන්නු වයිලක ලා තෆ්තහු තිබායන් හලා කුට්ටේ නුහුළු වච්චේ ඉන්නක ඉන් තෆ්තහු තරිජු තිබා හොළවාපේ තිබා ගෙබිගින්දා ඉස්ලාම් දිනුගා කංක හරාම් කරබෑපියම් පුරිහා බගුතකෙන් එය වාසිනවාන අල්ලාහ් වනි මනා කරා කුරින් දෙන්නෙන් අවලම් ප්‍රණේ නුබෝකෝ වෙජ්ජා මස්සේ නැතේ අලගොම මුස්කොයෙන් බුණවලනේ අතුගා උගලේචේ දතුගා උගලේනේ එන්නොත් අතුගා උගලේචේ දතුගා උගලේනේ අලගොම බනේ ඕ අතුගා උගලස් දතුගා උගලේ අවුමල තිබේනේ නෝ නොතිබේනේ ඒනා ඒ මරුහලා කඩතු කොෆියම් ඒනා ඒ බෝල ඒනා මස්තුවාන ඒසම් බලිකෙන් දෙන් ඊතර කවුම වාහ දක්කාන කමන්නේ ඒ ඉන්සානක බුද්ධි පිළන් දියම දෙන් ඒසම් බෙලි බොන දෙගෙන සලාමත නෝ ඒකේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එන කරා ඉන් එන ෆානාලා දියා فإنك إن تفتحه تلجه دين ثم فسره فأخبره دين إكيف مجسي مثال تفسير قربان كباتو إيه ماغكي كباتو إيه دورتكي كباتو إيه جهي فهرا على فهرا من فرداتكي كاكوتو كورين ماغم ونير کو විබුණනි හෙදත් දාසේ කාකුතෝ කුරින් මතින් එගොවනි මේ තෆ්සීර් එක එපාන කුරවා බයන් කුරවනි فأخبر أن الصراط هو الإسلام hadis kurabani e magaki ei islam din sida ko fennunge mag wal abwab al mufattaha wa sha'in hole fer dortaka ki gate ki maharimullah allah haram kurabi kankame mehri riba mehe gate meri bangura gate deko temme got haram kurabi gate take mikan ko fenna me miha magundara jog ein komme mage ga buhore gowane miha awme me bazar to hinga dar මගමතින් ගෝවාමිහුන් තිබේ වන්නාශ වර අභය කුෆේ මිල් සේනලෝ අපි වන්නම් විය එකතිගතියම දේතිහිලේ තිනෙතිගතියම පහෙදිහිලේ එගොත ගෝවා රීත්කො සීනතර කරේ නිස්කිතන් ගෝවාලනි අල්ලාහ් අක්බර් හය්යාල අස්සා හය්යාල ෆලයිසබ් නිමුත් ආමිය කන ආමිය කුන ෆිහාරේ නියු වද්දම් මසේ කරේ නියු ගෝද ප්‍රොමෝෂන් ජස්සා එන්නොන්ද එම නුබෑකන්ත තකස් ගෝවාන මිහුම වෙති මේ සීනතර කොද්ද ෂයතාන ඇති සීනතර කොද්ද ඇති ලම්බෝ ඇදෙමින් එහෙම විම එයි අල්ලාහ් හරාම් කරේ කන්තත් ව අන්න සුතූර අල් මුර්ඛාත ඒ දොර්තෝග එඩිපේර ෆර්දාතකකි හුදූදුල්ලාහි අල්ලාහ්ගේ හද්දුතක එකලා කරාෆර් ඉන්තක ඒ දොර් ලාෆා ඒ ඉන්සාන ඉන්තියාන කරවට්ටක ඒ දොර් කනාලෝ බාබා එතාංග හුරහෙද්දතුක එකලාගේ ඉන් කනාලෝ බාපා එහෙම අල්ලාහ් ගෝනි ඒ ඉන් තිබා නුහුලවස්
e pahana nodar pahana agosiya wannane wadda'i ala ra's as-sirat mauge kolum feshetarun e goala farataki wal qur'an e qur'an e bayan ko deni meoti mage wannashe mihir tandaru bara dortaka nemboreshe sida ko dash chap ko fenno gemma debarate ke farne funur kihari chenge ne mag nanu ehma mauge kolum feshetarun e goni qur'an wa an ad-da'i min fawqihi mauge matin e goalani wa huwa واعد الله في قلب كل مؤمن اي من الله سبحانه وتعالى كم مؤمن گهتوگا لوافا واعدك كم مؤمن گهتوگا سنان درس دے شیخ ಇದನ್ನ ಶೇಖ ಕಿಸಿಯನ್ನ ವಾಕೆನು ಕೊಮ್ಮೆ ಮುಮಿನ ಗಹಿತುಗಾವ ಸಿನ್ನಾನ ಏನ ನುಬಾಕಮ ಕುರಂ ಗಸ್ತು ಕುರ ಇರುವ ಏನಗೆ ಇದು ಇತರೇಂ ಏನೆ ಬುಣದೇನೆ ಆತಿ ಗೋಸ್ಕಮ क्या कारण हुआ है ना दमीर ने किया है ईमान अहलु वरे बिजिया ए दमीर इन्ना एक मी होंगे एज वर्गदेफा एक मी होंगे बालिकशवा ए अळु में वर्गद कोर मिजेन ईमान अहलु वरे बिज्जा ए बत्ती के हुणकोल कितन में कानिवियस कितन में फांडुवियस एज इन्ना अळगोन में ए तेवालागे कुरीग क्या है ए फुक्कडागे ए अलिगद कोरन जेने के बत्ती रगल अलिको एर नगल काला दीपियम एना ए हितुगे नसेहतन एना तबावा मीहा कोमनु बाकम कुरिसेने के नफ्सुगे तेरेगा ए ihsas tan एने मुफद्दा दे एम हदीस का सुननी अल इस्मु मा हाका फी नफ्सिका व करीता अन यत्तलि अलैहि الناس फाबेती तिबागे नफ्सु एकवका मेदुगा नुरुन तेरिवा कंतत मीहा එකම් කුරාන් බේනුම් වා වැඩිග ඒ වගුතුග ඒනගේ ඉතිරේග නුබ පිටින්නවි තොබියත නුගුලේ ihsastක ඒනේ පුරවි ඒ නෆරදු ෆෙදි අදි තිබා එකම කුරාකන් අනෙකොන්න තිබා වංහනා කුරම් බේනුම් වා කොමකම ඒ පාපයි හදිස් කරේ නුබකමක හයකමකම ශක්කු ෆෙදිජන් ඉස්තෆති කල්බක කලේග හිතුම් ෆතුවා ආහාස් ෆතුවා ආහාර හිත ituga ehima hitiga damirum bunane tira ngolok menu nafsu eterem bunane emima emagu daturu kurar komme insana ge hituga wes wadda'i ala ra's as-sirat huwa al-quran wa anna ad-da'i min fawqi huwa wa'idu Allah fi qalbi kulli mu'minin ei komme mu'mina ge hituga man Allah lavwa fawa wa'id hem kiya fase harumat me hoga goda magwarasa washamuri gottameri emagoteka goane me honga betibi enwe sallallahu angoni emagu nulu waate uluwa be wannane qur'an agumla kiya de kobaka haram kobaka halal hituga wa'ida labwa fani miha hegotuka sabitu hurumattaka den miwarnu iwaden kiyatena sabitu em egmane ki fahish kandattaka munkarataka viyanu kandattaka insana aragannani ni huriha hurasteken ena atun halal kuffay qur'an irshad sena du kollaniye ena hitugawa damir irshad sena du kollaniye e fawge ena allah ge infahana ala bas ni nubama gu khiyar ko kagatto negeni namaz olonge haram kame kan kagatto negeni badakhlai kan kurun haram kame kagatto negeni haram gotuka buda hodun ei buddhawara kamen loka nahala lochi miyo agbutta garagattu me haram katta kagado nege riba ke haram kan kagado nege kagado nege ni mastuwachi haram echi ka mastuwachi vikkum uddanwana kan kagado nege kagado gadun uddanwana kengeri emene se bege emegen monta filafilage wagoka mekaka me kuran mujtama utere eme masab ko sida ko ulen gastu kura mihaya man Allah wani e magu heokod deba nobody zetri ahon nobody zetri ukhtur ya hisabu algomen balalani kobato me heomo ka me sabit kodde wasilet tach emme muhim wasilet ki algomen kurinda ne baden miha ge hinne islam miha ge terege engineer agalo kur miha ge pilot agalo me agalo duwan pilot goseja komme divagas doha mihaga pilot ki mihaga hungana ki mihaga hi
ehi sida wajjiyam ena datur qur'ani sida rasta ene egen danje magu hitu Allah nabwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurabi qudsi hadis ke wardan asa inna Allah kataba al hasanat was sayyiat man Allah wani hekon tataka nubakan tataka aluwa fe thumma bayyana dhalika den ekanka ekalanga bayan ko dibi kubako hekon ta kubako nubakan faman hamma bi hasanatin ballo Allah dire ko antaka hekome kuram miha gasto ko fiya adi koggedeno hekome kuram miha gasto ko fiya falam ya'malha ekan nukurawnas katabaha Allah tabaraka wa ta'ala indahu hasana man Allah ena ekam badru ga hekome ledebbe nukurawnas ena gasto puri hajjata ena gasto puri sunna rode gipan ena gasto puri he amalek kuram miha ke hekome kan nase teri wangere gasto puri ikhlas terkama niyat gati embejjam se niyatam man Allah ena sawab debwane wa in hamma hadis kurmani kataba Allah indahu hasanatan kamilatan man Allah ena niyatum macha furihama hekam ke sawab liye debwane wa in hamma biha hekam kuran gasto kofa fa amila hekam ena kofiyam كتبها الله 10 حسنات مع الله إميهك ديها دارم اليدب أعوذ بالله من الشيطان ديها دارم اليدب ديها حسنات اليدب هم قامت هو كم يكون دستو كفيام إن يكون نكرونس إن هو كان اليدب هو كم يكون دستو كفا هو كم كفيام إيه ديها قنا والحسنة ب10 أمثالها إيه ديها قنا مع الله اليدب هو كم قنا كرم ديها قنا بس كتبها الله 10 حسنات إلى 700 ضعف ديها هيوكم بريكوس حسته كغنى عامه إتر قدم إيه إخلاص تري كم غير ميمبا هيومن ابنها كورن غست كوفيا إيه لا يكم كوفيا ديها هيوكم حسته غنى يا هم وارك أدي إيه بره إخلاص إرادة ولا كيتورس قدم بانه أنكر وإن هم بالسيئة نبأ عملك كرن غستو كفيميها فلم يعملها إينا إكن غستو كفا إينا إكن متالي نكري كتبه الله عنده حسنة كاملة ما الله ينفرها ما يحكم اللي دب نبأ كم كرن غستو متالي بس اللي دب يحكم وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبه الله عنده حسنة كاملة وإن هم بها فعمل بها كتبها الله سيئة واحدة إلى نباع عمل القرآن نيجي لفيك من كفيا إلى ما الله ليبني إم نباع نعم مهوري إنسان آگے هي عمل تو فب برواغو هي عمل القرآن نيجي ديما هي كم ليدم هي عمل القرآن نيجي دنا فيك من كفيا إيه ديها غنى غوس حسته غنى يتر كودبا نباع كم القرآن نيجي كتك سدينا يا نباع كم نليوما نباع كم القرآن نيجي دنا فدوكن نافيام هي كم ليدم نباع كم القرآن نيجي دنا فهي نباع كم كفيا إيه إم نباع كم يقولك ليوبنا إيه غنى نكرم الله سبحانه وتعالى هذه توبة وجام فاحسوا توبة وجام إيه نقول نباع كم يبغون بدرما يسوع بينهم تمبر كتو كيها دينتي وانت كيها أوغا وانت كيها بودا مهوري هيوكم ميها مغفي واغوت هما ميها هيوكم كسابيتو مغه مهم كم كينا غنيك مي شاوغوري كم كم ميها غنيك إخلاص تريو إيرم الله سبحانه وتعالى إينايا تدمو كسابيت كربا كما ديزتري أخو وقتو أوغم مسيح كربي الله سبحانه وتعالى أن بولو رانغال كربي إيرم إكلاغ مو غالوم سابيت تبين هم أنك كم كي ميها تقوى كم خيار رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كرم اتق الله حيثما كنت تبابي قم تنك تبا مع الله تقوى رواس تبابي قم تنك تبا مع الله تقوى رواس وأتبع السيئة الحسنة تمحوها هذه نباكم كرم الجيام يا بيجين تبا هيو كم كراش إيرون نباكم كفاف مع الله فسوا وخالق الناس بخلق حسن ادمي استكون ناكو ريوتي اخلاقهم معاملات كراس تقوى ورواس تباوي كمت اكني وتس كمتا كرس تبا الله تقوى رواس ميهك لومتين فلاغن غس تبا نباكم كريدا
miyeka nufani skure da re namis Allah subhanahu wa ta'ala belle mukun tibayen nufilene ka handa kogge komme tenegga istiba taqwa arwas hame ay ko ga lobe izzatri ahun lobe izzatri ukhtum sida mo gamiha sabitu muge emme asasi ekkame Allah subhanahu wa ta'ala attaka miha ekalang rasula deki lobe رسول صلى الله عليه وسلم حديث كرافد من كان ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان تين كمك ميه جاء غورجيام تين كمكون إنه إيمان كمك فنيكن إحساس كره إكمك حديث كرافني أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما الله أينا ورسول أينا إم دوبوا فراك كمغاو دولة كمك وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله miha mudeke lobe wa eruga Allah taka menwe lobe no mudala fasaya jaha mansiba maqama ennu ara me mudeke lobe anje so ena ke Allah deke lobe miyet ena ke hepanta deke lobe miyet ei awmanna onnanje gulumaki miha deemerika men netijam awmanna miha onna gulum emin barakun durwanje den hadis ko ni wa an yakra an yauda fil kufri ba'da an anqadahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdafa fi an-nar ei narake miha illa luma alifana miha illa luma nurun tariwa fadai e narake miha salama ko foga alum embure e narake alifana miha illa luma miha nurun tariwa fadai kufuruma murtaddu miha gituga nafrat otume islam din duko miha murtaddu ma gituga nafrat onnam waane alifana ena ellare nafrat kura pade e murtadu jamin alifana da e mi tinsi bawrajja ena emme lobya farata ki Allah ila rasula kam gawjiya miye de ke lobya ruga ena lobya ne hame ken Allah taka kam gawjiya adi ena alifana illane nafrat kura pade kufra eberdi mo nafrat kura ko wajjam ene iman kam galazzat dibiginda hame ay ko ga hekum ga sabitu ga anekam ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunna ekadek pan geneste magu ei aramge moto kam ga hedu rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kore kullu ummati yadkhuluna aljannata timan kale fana ummatu ge emmen swarga wannane illa man aba ei inkar ko furgas div miye ko fiye den ashabe kon dannawani waman yaba ya rasulullah කාකෝ ඊයේ ස්වර්ගවන්න ඉන්කාර කරන්නේ කාකෝ පුරගස් තේනි ස්වර්ගවන්න قال من اطاعني دخل الجنه ادسكر اتمن كله وانا يمن ترجج ميها ස්වර්ගවන්න ومن عصاني فقد ابى تمن كله فان لوكمن ترجج ميها وكشور اينا ස්වර්ගවන්න ඉන්කාර කො එහෙම ඊතර ගොතන්නේ ස්වර්ගවන්නාක ඒකලේ පාඩම් තබාව ඒකලේ පාඩම් ගමගු خيار කොගෙන තම ඒකල බදි සිතේ අහු abadi zidri ukhtum heyokum ga miha sabitumuge waram moy wasiletenge muslimu jamaata ayko miha diriulu hadis ga waridon asave bakari bagaluge terei minika wago as jaha gannani e bakari baganda wakin onna bakari abodis jamaata ge bare heyokum ges e muslimu jamaata wakiyumake wara nurakate muslim ko jamaata ekko miha diriolanje e jamaata ko hordan gos kanditake mesenna mese jamaata miha wakiyumaki miha magfure denka huzaifatul yaman bidalwani qala kana an-nasu yas'aluna rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair bidalwani miu nabiyya sallallahu alaihi wasallam suwal ko ngolini nubakan tatta heyokan tatta behegut kubato hewamane وكنت اساله عن الشر تمن كليك فانا سوال كوري نباكن تتكا بهك كباه نباكن كيفين مخافه ان يدركني نباكن كن تمن كليك فانا لاغن فانتي كوري باغ كباه نباكن كن دسكوري بك هوا نبا فقلت يا رسول الله تمن دنيم الله رسول inna kunna fi jahiliyatin kibanna men jahiliya zamanuga dossuruga waran nubakonne mekidole udan alakon kora bay goti faja'ala Allah bihadha alkhair tem man Allah mi heyokam aharmna geneste bag mane islam din genes harm islam genne be tibi
den fahal ba'da hadha al khair min sharr mi hiyokama foga den ituru nubakama gonnana heyye evara me suwala do tanaka miha ragala pole banaka den ebenge adi goswa dostore bes qala na'am hadis qur'an qultu wa hal ba'da dhalika ash-sharr min khair den ti wonde ne mehme jam den ti vidalwa nubakama foga anaka hewa dosanna nei e suwala den hisabu ekko dieito nuni anden nagala nuwale to قال وهل بعد ذلك الشر من خير قال نعم حديث قرآن کے انو باك مفوغا اكره يوكم انانه وفيه دخل انما سيغا ونيكم هنان මුලින් බරාබර නෝන ඉස්ලාම් මුජ්තමා එක්ක පුරියම නෝන එන්නම මුස්ලිමුන් දුනියේ තිබෙන්නේ දුනියේ යොකම නොවිදාන දොත් قلت وما دخلوا කිවන් දෙන්නේ කොබෑහේ ඒ ගහුරි නුරගව කන්තත් قال حديث قرب قوم يهتدون بغير هدي بيكو أنانه එමියුම් මග හොදානි තිබන් කදේ පාණුගේ හිදායත බොන්නෝනේ අවගොන්නගේ zaman එකනේ පාණ බයම් කොද්දේක අවම මෙහා දිනු මොට්ටකාසේ බේරු බේරු නිසාම් තම හොදන දීන් ඔබ්බත ඔබ්බ ඉක්තිසෝදී හුරියාච්ච සවම බේරු මේ ඉක්තිසෝදී සාමානස් බේරු ඉම්පෝර්ට් කරනි ගොබ්බස් බේරු ඉම්පෝර්ට් කර ඉස්ලාම් नु පුරියම් නිසාම් ඔබ්බ قوم يهتدون بغير هدي تعرف وتنكر ඒක තේරේක රංගල කංක හිවායන් හේකන් තත්තකතුක එගේ කංක හුන්නානේ ආදි ෆාලකම් බොඩවගෙන් වා මුන්කරාතබ්ස් ඒක තේරේක හුන්නානේ එකමුක හේකන් හුන්නානේ قلت فهل بعد ذلك الخير من شر දෙන්නේ මෙති විදාලවා හේකමුක දුස්සරුක ඒ ආබුතක උනිකම අයකුගාවස් අනික්කාවස් ඉතුරු නොබෑකම අන්නාන හෙయ్యේ قال نعم حديث كل آية بل من تفصيل آية قال نعم دعاة على أبواب جهنم حديث كل بي نرك دورتك كاري كتبينه إن نرك دعوت دي بيكو من أجابهم إليها قذفوهم فيها එමියුන් ගේ දාවත ඉජාබ දීපිය ඒ නරකයෙන් වට්ටලා මියුන් දමාගලස් නරකය يا نركات قلت يا رسول الله كمان دننے میں اللہ رسول ہے صفهم لنا امیوں کی صفت کیا کہتے کیرتے بائیں قال هم من جلدتنا حدیث قربانی ای آہار منگے وانگ ہے کہ بائیں عربین ويتكلمون بألسنتنا كمان منگے بہن نے واہ کے دکھا یار بلہ آگمنڈا عربی کراغا عربین کے تیرےگا کیت قرآن کے نصوت ایگدگت مانکو ہنگتگتو مانا نقرانے عربین کے تیرےگا بولے یہودی نور یہودی مین اسرائیل کے دولت دیکھے اسرائیل میہن نور لوگوا مین اسرائیل کے دولت تا قائم قدلوں ای مسلموں کے واجب එක්කමග කුර්ආන ගායබ එක්කම කියා දෙන්නේ මිදරජ දියාවනේ කියා වුණ රකේත මුස්ලිම් බීවගෙන් දියු මෙත්තා ඔබ ආවොන්නගේ දීනි වාජිබ එක්කඟයි එමෙහුන්ගේ දවලත එදා කායම කොද්දිනුම දෙන් කොබද ජිහාදුව මේද බල්ලා මේ අකීදා කිය හැමකේ මුස්ලිමුගේ මච්චන් ආශ්‍ය අකීදා එනොම් දුනියේ හුරිහා දීන් තක මච්චක් යහූදින් නුෆූසු ෆත්තාගෙන් බාරෆෝර ඔෆ අකීදා එමි ෆලස්තීනුගේ බිමුග යහූදි දවලතේ කායම කොද්දිනුමකි ක්‍රිස්තියානි එමෙහුගේ දීන් අමුරුකොෆ එක්කම එක්ක යහූදීන් එමෙහුගේ දීන් අමුරුකොෆ එක්කම මුස්ලිමුන් එමෙහුගේ දීන් මෙස අමුරුකුරාකම එක්කම දෙක්කුමකි යහූදින් ෆසාද් කොෆ අකීදා තේ එමෙනෙක තිබෙවුන බල්ලා ඇමරිකාගේ වෙරින්න මියන්න මිස්නියු ඔබාමා කොන්දිනේක මියෙත් කොන්දිනේ මියෙත් වෙන්නේ ක්‍රිස්තියානි क्लिंटन ने कोंदीने में क्रिश्चियन बाइडेन ने क्रिश्चियन बिहार में डेवलपर में होने ट्रंप एने किस क्रिश्चियन है नो नसारा है एकव को मी की तरह एवस मियो के बहुरितो यहूदी के कबूल पूरा अकीदा के तरह जेरूसलम अलबैत अल मक़दिस गुस
jidar buraq ekiya faruga yahudi takiha alage etanga bolutala ebbes veriyekun hunna yahudi alkameke me yahudi inge boluge ala khala pempole ge takihele alage nasora inge veringos etanga me botalane kiwegen yahudi inge nedo holawge christian fallitawge fadiringe aqida swadda di hoti kalemege dini wajibekkan jerusalem ge yahudi dawlate qaim koddinu me hagi me aqida me muslimu ge dere swadden qur'an ge ayat me ba ko manako ge en kiha no ba to swagi ekive ko emi bonani Palestine ge bimu Isa alayhisalam duniya wada gannawani Jerusalem ga Yahudi dawlate qaim wimai ehma Yahudi murani Isa ge wada awah wada gannaw kai beenu miyam kadena nodi meton kurume erun ta Isa ge wada awah wada gannawa Isa ge wada awah faaba wada gannaw kadena beenu miyam awah Palestine bimu ga Yahudi dawlate qaim kodde sheru Isa ge wada awah wada gannawa ehma ibbek murani Isa ge wada awah genna bai yahudi kame deen ta kharab kuruma aqida ta kharab kuruma emma hadis kurabani timanna menge bahum wahka dakka timanna menge wanghage mihunne emi honnaki efada mihun fawzamanan as annane den sualaki qultu timan dennayme fama ta'muruni in adrakani dhalik edwaha timanna abaddal wejjiyahu timanna kinetto hadan kobato kalefan amul pulak algonam balamahi algonam mer mitli hisabuga sharai usul ta olwala hisab qur'an ibatan ubba qur'an ga man allah ekadaga sharai nusus ta ko kadaluba lazim qur'an pare hukum fulda ei kuranje kame nukama tafsir qur'an zaman asma kya norakka kana hadis korobani قال تلزم جماعة المسلمين وإمامهم أذكروني مسلمون جماعة مسلمون بريميها إكوكا تبا ملازماكو جماعة إكوكا هنا واقعي بيجي ندرس من ده قد جماعة مربوطة قلت دعوة سؤال كي تبيعون يبروكا سنان سؤال قلت تبان دنبي مه فإن لم تكن لهم جماعة ولا إمام أميهم جماعة النتيجة أميهم بريء مسلمون بريء النتيجة أمدن كينت هذا مي تفصيل مي كيف أنا بيان كتير قال حديث كون فاعتزل تلك الفرق كلها إهوريها جماعة تك إهوريها فرقة تك إجمالا كهير نوننا أمريكا में मुस्लिम के जमात नोन्ना ने कम्मे से में हवान से उभदी हो जमात का फिरका तक ओन्ना ने ये बदहालत है فاعتزل تلك الفرق كلها إهوريها فرقة تك إهوريها جماعة تك دوك الله ولو أن تعض بأصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك بس ගහෙග්ග මූගඩෙග්ග දැංගලයගෙන් තිබාය මරු අන්නදෙන් එකතුගා ඔන්න විස් ජමාඅත් එක වකිවගෙන් ඊමාන් කම්මත් ඉස්දාකම්මත් තිබා ඔලෙස් එහෙම ලෝක දිස්සතේ අපෝ වක්තු ඉස්ලාමුගේ ජමාඅතෙන් ආගමන්තරේ ගොබ්වා ෆර්ද් ෆස්තමාද قائم කර හජ්ජ ගලකම් قائم කර زکات ලගේ زکات බයි රෝද එලානුක රෝද හිපා අදි හුරියා හුකුම් තක ඒකෙන් ෆුරියා මානගත් تنفيذ نكره حديث يكون وفيه دخل هيوكن انانه ايغا اوليكنكن هنانه يمبيس مسلم جماعه وكيل واشه بيبته کوئی اسلام مجتمع او منترے اوبا دینو میں نمگا جماعت کا واقعو مکی ای نبوی ارشاد نو ಇದನ್ನವನಿ ದೀನುಗ ನಮಗ ಆರ್ಗ್ಯುಮೆಂಟ್ ನಿಶ್ಚಿತಗೂ ಜಮಾಅತ್ ಕ ನಾರನೆ ನಿಶ್ಚಿತ ಜಮಾಅತ್ ಕ ನಾರ ಜಮಾಅತ್ ದೂಕೊಲ್ಲನಿ ಏನಾ ಹಿತುಂ ಏನಾ ದೀಮರಿವೆಗೆ ನಬವಿ ಇರ್ಷಾದಕ್ಕೆ ಏನು ತಲ್ಜಮು ಜಮಾಅತ್ ಅಲ್ ಮುಸ್ಲಿಮೀನ್ ವ ಇಮಾಮಹುಂ ಮುಸ್ಲಿಮುಗೆ ಜಮಾಅತ್ ಮುಸ್ಲಿಮುಗೆ ಇಮಾಮ್ ಮುಲಾಜಮಾ ಕುರಾಶೆ ವಕೀಲ್ ವಾಶ್ ತಿಬೆಹು ದೆಕೋಡಾ ಗನ್ನೋ ವಕೀವೆಗೆ ವಕೀಲ್ ಮುಸ್ಲಿಮುಗೆ ಜಮಾಅತ್ ವಕೀವೆಗೆ ಉಳುಲು ಬಯಕೆ ಬೆತಿವಿತ ಸೀದಾ ವೌಗ ಸಾಬಿತುವೆಗೆ ತಾ ಅವದ ದೆಮಿಗೆ ತಿಬೆ ಮುತಿಬೆ ಏಕಿ ಇರುಗ ಏಕಿ ಗೋತ एकी फलसफा तक एकी वंगतक एकी एकी अकीदा होगा एकी एकी
fikurtawga area merian eta meta mihen deme bay gotuga tibe muslimu jamaata ekoga muslimu jamaatuge mihunna ekoga egmaneke jamaatuga e jamaata ekoga emihun qur'an nobayakanga qur'an sheken ekoga emihun wakinu ashekma tiba wakimi gotuga no ash akivejjam ekala minikawa was tiba jaha ganna me bisalega muslimu jamaata wakiyuma kiyei awgon men ebismiya koggem wana kamenu ege natija ke begendani miha magufure digendio hame ak lobai dise terako viwah dakka hone madan madi goji kanne awgon me insanu ke terega dini gotu wargire par me buna wah kemme meharu den ulere gote bes nege ekime kene ekechis mer ulerege golijje tiwonna men kubaka nagaluge golijje ekam ei mori nagaluwa ke hey algon menge terega mihunna baykala khilafta figohi masatoro baykala khilaf ege terege pura de daraje ki khilaf figohi masatoro befulu khilaf ware muhore ege terega waki kolaka borako waki godaka amal qur'an shar'i dalil hunna masalataka shar'i dalil ebbes godaga nek dekolumbes sama mismi hunna fenna figuringe istihadat hunna masalata ebore khiyatabato ufedunas algomenge maqsadaka banjeni allah gota nabiya sunne eike ecche me eng algom danjeni e rangalgo ekke goni ebbes chige hikan gorege noane hadise sahha ojjekam gawana eng algom danjeni ei huriya imamuge basfulaki ida sahha al hadith fa huwa mazhabi hadith sahha ojje ke mange mazhabe eng algom danjeni denguri kankamaki waki kolaka burqurane sharoi nassennek ekeke ilmoren ijtihad ebegonna fenewada ganna warayuta mi komme rayaki wes waki miheka lazim kurene raw enno emiheka e rayegga emme rakolakam emme itibaru kure bekulak vidalwa gotaka ebegulak amal kurban ekko aneka guje miga dayangalla ecchigwa mujtamaotere fitru fasad ufadda adawatirikama nafrata baba ufadda e jagadige noa isala kaum befar dimal baydarusuga bay mehu ruku tede fahasham bade anbe khasham nubade den esse jora bod maselek banna mek no banna re kiyam talabulan je masel ekko neko majbur ko genwa emiha ka fenna dalile daliga wahge de kidan timanne fenna gotu ka mihe nagalu gotu masel anikayage dalil gabur kure na amal kura ena timanna dakkawa gabur ko wenage bune genwa meenege hadise inkar kura meenege sunne gabur kura meenu enno enen gabur kure daraje en nuisteni ඕනියාම එකම බෙදානවා ෆිබෝරි විතර ඛිලාෆ වුණ මස්සලේ මෙලි මස්සලේ ඛිලාෆ කොට ඕන්න එජ්ජේනේ ජාගදේ එන් හාදිසයෙන් අවුන් දන්නවාලාන නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදිස් කරේ බස්පුල වර සාප් එනුක බස්පුල බනෝ කරනවා හදිස බනෝ කරනවා එකේ ෆාන අස්සාබේකල ෆොලොම හදිස් කරවේ ලා යුසල්ලියන අහදුකුම් අල් අස්රා ඉල්ලා ෆි මනි කුරයිබා මියදු අසුර් නමාද කොග්ගෙන් නොවානේ බිස්මිය බනෝ කරනවා නෝනි ඒ අහසාබ හංගුරාම නිමුන් තනා asab hangurama banu qurana pe ahudu walim emen hanguram qura jibril fan wada engeva etana wada gatu asabe kan amur qura den asabe kan bisare awha banu qurana wada ganno fatta wada ge magumati asurnama logotu ech magumati eni watu war safu basfle we nabiy sallallahu alaihi wasallam ei evs miye asurnama togge nuwane banu qurana ganone asabe kan khiyal tabad ech ebbe be kan midalo ekay fan basfle ke evati baro korada no asura ko ge luwane hem aharme o yosunus aharme namaz ko ne kar kide me naswis anebba bekana vidala venu ekade fan murada ki aharme komme wakita ko namaz kormenu ekade fan murada ki viha sawaka baro ko diume ehmima aharme namaz ko tima namaz ko ge neda ebbek magoti namaz kuri anebbe baro ko gossa namaz kuri den asabe ko wadaga nabiy samariuga e wahage denne meke fan evvis bayaka ekama hiplan wage wahage modakka ema ekay panuga basfule demiheka visne egwet tafatu weda e argument talafulan je kamenu e khilafa mujtama jaga onnan jene e jaga ovegen ekako aneka gerayen ihtiram koggen ekako aneka ka ekuga gulun ovegen islami akwantakam ko onna mujtama qaim korujjam e mujtama e egoduga sabitu wan ekako
තිමා බේනුවා රායෙන් අනකාග මච්ච ලාසිම කො තිමා හොන්න ගොයි ඒ එම්මෙ ඔලෙන්ජේකම ගබූලු කො ඒගොත අනකාග මච්ච තිමා ගරය ලාසිම කුරම් පරාවියම් ඒ මුජ්තමා ඉතරේක සුල්ලා මසලස් කම නෝන්න මේ අවගමනක් මේ ඛිලාෆු විතරෙන් පෙන්නගොරි හංකව අදී සාවම දක්වර වාහක බරේන සාවන් ෆිලා කුරුකොල්ලානි හේකොමග සාබිත් කුරුමටක කී කුර්ආන් ගෙනගෙන කියව කුර්ආන් වර ඉබරතර ෆිලා වලත කො ලසෙහෙන් අවගම ලිබිගතු සහාබින්ගේ නබි බේකලු වාහකත අවගම ගෙනගෙන කියව අදී දුආ කුරුම් හේකොමග අලමෙල් දහට්ටවාතෝ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا අලමෙන් මිතෙදම උදෙක්කම ෆෝවා ඒ මගුන් අලමෙ එක්කිව නුකුරවාතෝ අබද අබද දුආ දෙන්නෝම කීමි තෙදමෝග අවගම සාබිත තිබෙනකම ඔබදී සිතර හුකේ කුර්ආන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා වහී කුරාෆනි ඉන්න الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا තම කෂෝන් තුමංග වෙරස් කලාගේ අල්ලාහ් වෙමුනේ දෙන් එකතුග සාබිත වෙති මියු තතනස්සලු අලයිහිමුල් මලායිකතු එමිහුම් මරුවා වගතුගා එමිහුම් ෆුරාලාගේ ඉස්තික්බාලුග මලායිකතුන් ෆෑබ වඩා ගන්නවා නේ මේකන විදාලවානේ අල්ලා තඛාෆු ෆලම් බිරුනු ගන්නාෂ වලා තහසනු ඉතාමනු කුරාෂ وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون تبامهن وذكروا سورගේ ගුෆාරකම خبر උට්ටේ نحن اولياؤكم في الحياه الدنيا وفي الاخره තිමම් බේකනුන්නේ දුනියගා සුඛරවේ හයාතුක ඉස්තිබාමු එකුරින් නිමුවේ ولكم فيها ما تشتهي انفسكم اسورගතව තිබාමුක නෆ්සු එකමක බේනුවාන එදේන එම්මහා නියමෙත්තක ලබ්වාපවේ ولكم فيها ما تدعون අද නියමෙත්තක දෙවුම තිබාමු දුආ කො දෙන්නේ විහා නියමෙත්තක බෙස්වරගේ ලබ්වාපවේ නුසුලම් මින් ගෆූරිර් රහීම් ඒ ගිනගිනේ ෆාහුස්සව ඕගාවන්ත කලගේ මෙහමාන්දාරිය මේ මෙහමාන්දාරියෙන් අගමන් තයාර වාකම ගාන අගමන වති ඊමාම්බ එදමෝගා සාබිතු අවුන් ෆිලා මියාසබ නිම්මාදානි අගමන්ගේ මීරසටි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මව්වා එක කොනකක ගොලිලාමයේ එක කොනකක එකුරිවේ එබ්බාවන්තවේ රසුගේ හේවා ලාභේ කුරේ මසිකිතෝගා අතුගුලාලාගේ මසේ කුරා هيولفا صالح بيكم قوما الله سبحانه حضرت ادي دعاء كرو تمي ايكوغا مجتمع هيكو بيومتكا كوري كوم مسكتكي كوم ميهك امل مصلحه كوري مسكتك بلنجه مي مجتمعوغا ميرشوغا algon mege darin diri ulani algon mege amin diri ulani algon mege member fan diri ulani mirashan anna komme nubeki komme neggani kawaki algon mege darinna algon mege avettinna algon mege member fan anna nurakkale mirashuga වියානුදා ෆාහිෂ් කන්තෙත්තක මුන්කරාත් මිසාලක මස්තුවා ඇච්චි බේනු පුර මස්තුවා ඇච්චි වික්කුම මේ කංක මේ අලගොන් මේ අත්තකුන් අලගොන් මේ රත්තන් ඒ හලා පුරණි මේ වර හිතාවුරකම හිද්දති කමෙන් අස්තු අගේතුක විස්තරංජේ කොම්ම රෂද්දා සරෂද්දා තිබේ බයකෝ එරෂෙක් මේ හලාකෝ කරා පුරණ කියා දෙර මස්සලේ අලගොන් රේගස් සේවාක දක්කාලි රේගවම නිදර්ශ කරස් මීහුන් එමීහුන්ගේ ලෝබේවා දරින් හේගොතුකා තරබියත් කොක්දෙන් ඒ දරින්ගේ ෆරාතුන් ඒ දරින් බස්සහා බයිගොතුගා සාලේ තක්වාවර දීම්වරි බයිගොතුගා වේ එමියුන්ග අතුන් එමියුන්ග මුස්තක්බල් හේගොතුගා උජාලා කුර්මට්ටක රේයොමුගේ උම්මීදුගා තිබා එකුජ්ජාති ජහගන්නනි මැම්බ ෆෑන් උගුන් ජහගන්නනි මස්තු ආච්චි බේනුපුරා කුච්චේ ගොතුගා හදනි ඒනාය මස්තු ආච්චි වික්කනි ඒනා වක්කම් පුරා කුච්චක හදනි කියා වරක්කා දෙක මුජ්තමයි හදා උම්මතෙන් මේ හදා තිබාගේ ජීව වන්න කුරකොඩ භාෂා මුච්චගේ දහිවෙත් කිතෙන්න ගෙනදෝ කිතෙන්න වරක තිබා ඒ භාෂා ජමා කුරියස් ඒ භාෂා බේරු කුරාගේ තිබා දුනියක නොහුන්නා හුරියාච්ච දෝකු තිබා දාන්ජේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හදර විශ්නා විකර කරේ මීහා අමිල්ලේ කුරා ලබාකම ගේතරු රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ උම්මෙක් එන හලා කුරා ඉස්ලාමේ මුජ්තමා එන හලා කුරා නාමන් තනක මුජ්තමා බදල් කුරා මේ බිරුවරි තන ගොතුගා මුජ්තමා බදල් කුරා මේ විස්තරෙන් චේනොක්තා එවස් මියකෝ ලගෝ ගොස්කෙනවා එවස් මියගේ ලගෝ දාකම ගාන මාදුම හිෆාතන් ජේනේ මේ ගතුගා හිපන්ජේ නොහිදා විය මාදම අවගමන්නගේ රෝල යන්න එම්මෙන් කුලිගෙන් එම්මෙන් එක්වරිකම අයකුග ඉබද නුබා කන්තක මුෂ්තම සලාම කරවේ තෝ මසේ කුර්මකි වර නොරකා වෙබස් වේවල විදාව ගන්නවාඩ තිමන්නගේ දරින් මච්චක නැතේ නොරක්කනේ නු මියදු එනොරක්කානේ එවස් බෆේ එවස් මයුනේ
komme kaakun kiwadi huttas komme echchek kiwadi ba huttas meedu algun saappo bulan kereni bulan jeni laduwedi kama ekwaves derawe hitama ekwaves e mastuwa echchi wabaage nurakka in salam me fur ebbes aila in amankan limifa ek in amankan libene kan kasho rafa ek ebbes mayaku bapeku mu mujtama ga nete kiha derakamet kya nurakka derakamet ehen dine ke millete ke bayno algon menge mahum wahaga dakka algon menge banga algon menge rashuge miyun algon menge darim me ada ko ni waran niddetto nameke merulu ko hake uri arane kes uri gotu ko en mikala kankom algon durwe rakka tirwan je emme ekuga guli lamege rashuga kurwe rangol maseketto ge hiterikum forwage emme atukula ge masse kur visal rangol gotu ga mujtamot tarbet onan ei algoluge laaba algoluge daringe algoluge ailage emmenge laabaya wasdaadattaka e gotuga rattan algumenna arastu kure vidana einu fisari hinwa je rashikumuga algumenge mi rabbis vegendan Allah subhanahu wa ta'ala mi rashuge ahlurenneki taqwa salih dimber bekum gala bash je ekuga maawshuge lobe hizzetri akonna uktun algonda algoluge aila debbi foriho mehmandari ari tiemme azite akungu paratu fenu hinyo kama hinitum buma ufawari kamattaka mi fursatu gahama warapoda shukr dandawa algonda aida paratu ali mi dars program ta mar rangala mar foriha ko kudawadi bikawattaka jeme salam ke paratu mera shukla maawashu council gemmeya izzete verinna adi mikal rawa hingum gehiderkum por ko gemmeya parataka adi algon mege mi darustaka hadir wadange dime timme izzete akonna waqtuna wara hiduge kummenu shukr algon ariskur adi sebbar wakona shukriya ila kurbiya kuriya we mustaqbaluga kebe kulunna baddalu mege itur fursate kummiduga wakilam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh